Bos. Mamat. Mat, mama kan melu lah, min bulan, min luar angkasa kayak gue ya. Pok, di pesawat kagak muat lagi buat empok. Heh, mamanya kudu melu. Ora peduli, I don't care. Ya, Mat, ya, ya. Ya Allah, makasih Engkau telah mau mengabulkan doaku. Akhirnya Entang sampai juga di bulan. Makasih ya Allah. Amin. Nggak apa-apa, tapi pemandangannya tetap indah. Buminya bagus banget. Tapi kebanyakan airnya yang warna biru. Nggak apa-apa, yang penting masih ada daratannya, ya kan? Pemirsa, baru saja kami mendapat berita dari stasiun ruang angkasa yang sedang melakukan observasi atas permukaan bulan, bahwa seorang astronot cilik yang diperkirakan berasal dari Indonesia telah berhasil mendarat di bulan. Berikut ini adalah cuplikan yang berhasil kami rekam oleh sebuah kamera milik Badan Antariksa Amerika NASA yang dimiliki oleh stasiun tersebut, seperti yang dirilis oleh stasiun milik Amerika ABC. Berikut ini cuplikannya. Oh, itu kan si Entong. Kok dia bisa ada di bulan sih? Oh, si Entong ini kebiasaan deh. Kalau main dia pasti lupa waktu. Udah malam gini bukannya pulang, bikin orang khawatir aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah lo, Tong. Lo main kemana sih seharian begini? Baru hari gini lo pulang. Lu kagak ngaji kan? Main kemana tadi? Entang habis main ke bulan, Mak. Ke bulan? Lo minum apa sih, Tong? Sampai mabok kayak begini? Main ke bulan yang kagak-kagak aja lo. Entang kagak minum apa-apa, Mak. Terserah lo deh. Mendingan lo sekarang, lo mandi, abis itu lo sholat, terus lo makan tuh, mumpung nasinya masih hangat. Terserah. Iya, Mak. Ada aja tuh anak, pakai pergi ke bulan segala. Assalamualaikum. Pok, Waalaikumsalam. Sintong mana? Nyari Entong. Ada tuh Entong, lagi mandi. Pok, si Entong tuh hebat ya. Dia tuh udah pergi ke bulan loh. Pok, bilangin ya sama dia ya, lain kali kalau dia mau ke bulan lagi, ajak-ajak kita ya, Pok ya. Iya, benar. Kita juga mau, Pok. Oh, ih, ntar aja bilangin deh. Ya udah ya, Pok ya. Yaudah deh, kita pamit ya, Bu ya. Iya, Assalamualaikum. Salam. Waduh. Jangan-jangan Sintong berkoar no keliling kampung dia pergi ke bulan. Lagi orang-orang kamu pada percaya aja sih sama dia. Wah, nggak bener nih. Entong, bisa dijelasin berapa lama proses persiapan perjalanan Anda? Berapa lama? Kalau Entong mah nggak lama-lama. Entong cuma doa doang. Pas Entong melek, Entong udah di bulan. Apa aja yang kamu lihat dari bulan? Entong. Cang, encing, kita masuk TV. Pemirsa, saat ini kami sedang berada di rumah si Entong, astronot cilik dari Indonesia yang berhasil menginjakkan kakinya di bulan. Pemirsa, ternyata pendaratan Entong di bulan banyak memberikan inspirasi bagi penduduk di seluruh dunia. Mereka semua terobsesi untuk pergi ke bulan dengan menggunakan pesawat yang terbuat dari kertas. Mama ke, maaf ya, maaf Pak. Ih, salah kowe, ngapain pesawatnya dikasih si Entong? Mama kayak punya ide. Bikin lagi pesawat yang baru, biar bisa ke bulan sama Mama Ke. Wah, bener juga ya. Ada apa nih? Rame bener. Emangnya mau ada lomba apa? Hah? Kok pada bikin kapal-kapalan dari kertas? Ini kapal bukan buat lomba, Pak Sabar. Kita semua ini rame-rame pada pengen pergi ke bulan. Hah? Ke bulan? Iya, Pak Sabar. Kasih Entong. Lu nih semua pada waras nggak sih? Mana mungkin ke bulan naik pesawat dari kertas kayak ini? Namanya juga usaha, Pak Sabar. Pesawat beneran aja itu susah menuju bulan, apalagi pesawat dari kayak ginian. Lu semua otaknya udah pada kebalik kali ya. Ini supaya kokoh. Iya bos, kita mau ngetes kuat apa enggak nih? Gak apa-apa, tapi yang penting kan udah selesai. Kita bisa pergi ke bulan. Ya, betul, Mat. Ini adalah pesawat tercanggih bikinan Mamat dan kawan-kawannya. Paling bagus di dunia. Weh, Pesawat model baru nih, Mat. Buat Entong ya? Eh, siapa bilang buat lo? Enak aja, sekarang jatah gua mau pergi ke bulan. Minggir deh, minggir, minggir, minggir. Iya. Suruh ah. Suruh, suruh. Bos, Mamat. Pat. Mama kan melu lah, ming bulan, ming luar angkasa kayak gue ya. Kok di pesawat kagak muat lagi buat empok. Heh, mamanya kudu melu. Ora peduli, I don't care. Ya Mat ya, ya. Gini. Jadi sekarang lo bertiga ke situ. Eh, minggir, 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 minggir. Eh, bos, bos, bos. Kagak bisa. Siti kagak terima. Eh, bos, ingat ya, bos, ingat. Kita bertiga ini turut campur dalam pembuatan kapal tercanggih ini. Masa kita yang disuruh kagak naik? Udah cepetan. Ah! Udah cepetan. Ke mata gue lu. Iya. Dorong, dorong. Iya. Itu. Satu, dua, tiga. Bos, gak kenapa-napa kan? Eh, mana Entong? Entong mana? Astagfirullahaladzim. Pelan-pelan apa sih, Pok? Si Entong, dia lagi pergi main. Emangnya kenapa, Pok, nyariin anak aye? Emangnya kenapa? Emangnya kenapa? Eh, orang-orang bilang si Entong anak lu ngajak Ipe anak gue ke bulan. Makanya gue samperin kemari. Empo macem-macem aja. Mana mungkin si Entong ngajak-ngajak si Ipe pergi ke bulan. Lagian mereka mau naik apaan, Pok? Ah, udah deh, jangan pura-pura. Bilangin sama si Entong anak lu ya, jangan sekali-kali berani ngajak Ipe ke bulan. Kagak usah diajak ke bulan. Bentar lagi juga dia datang bulan. Jangankan ke bulan, ke matahari gua susulin. Ngerti gak lo? Lu dengerin ya. Kalau sampai si Entong ngajak Ipe ke bulan, lu lihat tuh, gua sumpahin ke antup tawon lo. Dia yang nyumpahin, dia yang ketulak. Syukurin. Pak Ustadz, kayaknya kampung ini kagak beres deh. Kenapa emangnya? Orang-orang itu udah kagak pakai akal. Masa iye mau ke bulan pakai pesawat dari kertas? Kan ade-ade aja. Udah gitu yang ayah denger, mereka entuh ngikutin si Entong. Emangnya iye, si Entong udah pernah nginjekin kakinya di bulan? Astagfirullahaladzim, ya nggak tahu. Cuma kata orang-orang kampung sini, si Entong tuh terbang. Dia pada ngeliat di TV. Nah kalau ayah belum pernah ngeliat. Nah justru itu, Pak Ustadz pan guru ngajinya. Pak Ustadz kudu meluruskan dan bertanggung jawab. Tanggung jawab gimana? Emangnya gue ngajarin dia ke bulan? Ih, pokoknya Pak Ustadz kudu tanggung jawab. Ya, Lu tanggung jawab ya? Tanggung jawab apaan ini? Hah? sabar, sabar. Sabar, sabar. Nama gua juga dari dulu sabar. Enak aja lu panggil sabar nggak pakai pak lagi. Sombong lu ya. Tenang, Pak, tenang. Tenang. Lu pikir nama gua tenang? Enggak, ini lepas dulu dong. Ayo kecekek nih. Dengerin dulu dong nih penjelasannya si ini Jamile nih. Jamilah, lu diapain sama Ustaz Somad? Kagak diapa-apain, Be. Tuh. Nggak diapa-apain juga tanggung jawab. Gua kan udah bilang sama lu. Lu tuh jangan pergi berdua. Yang ketiga itu pasti setan, tahu? Udah, Jamilah pulang dulu. Waalaikumsalam. Lagi kenapa sih Pak Sabar? Jangan-jangan lagi sakit gigi kali. Tuh barang sekali telan, mantep bener, badan langsung enteng. Kayak lagi terbang di bulan. Ah, manis, amin deh. Kalau ada gue beli tuh barang semua. Ketemu nyamuk kebon. Lu akhirnya ketemu juga di mana? Gua cariin lo kemana-mana, sampai ke comberan. Akhirnya ketemu juga. Wah tua masih bego aja lo. Emang nyari Enjo apa nyari gua? Ah, lu pakai mar. Buruan. Gua minta upil lu yang kemarin dong. Iya, gila. Pil astronot. Iya, apa kayak kata lu dah. Gua tahu lu ya, ketagihan lu ya. Iya. Ah, kalau kemarin emang gratis, kalau sekarang bayar. Kagak tahu kagak bayar, gua.